Hello. Kuri twe twababwiye aha turi kuri île, ni île, turi kuri island, île canke izinga ryo mu kiyaga ca Rwihinda, Lac aux Oiseaux. Sinzi ko muko murumva amajwi y'inyoni, hari inyoni nyinshi cane, nyinshi z'ubwoko bwinshi butandukanye. Bavuga ko hari ama variétés y'inyoni arenga, ubwoko bw'inyoni burenga hagati ya 150 n'200. Hagati ya 150 n'200, inyoni nyinshi nyinshi z'ubwoko bwinshi butandukanye utopfa usanze ahandi hantu na hamwe, utazosanga ahandi hantu na hamwe. Hama sinzi ko mwabibonye hano hagati, murabona ko bamaze kubakamwo iki bacita gute? Mirador. Barubatsemwo mirador ipima imetero 18, imetero 18 z'ubuja hejuru, ni ukugira ngo umuntu ahantu hose ari ashobore kuraba ikiyaga kirazungurutse hirya no hino hose. Ndaca ndabazungurukiriza murabe. Hama murashobora kuza gutembera ku bantu baba baje muri vacances, murabona ko n'ahantu heza cane. Ariko kandi iyo mutaje muri vacances, ni ukuri gupfa utageze hano hantu kandi waragize amahirwe yo kuronka uburyo ushobora kuhashika, ni igihombo kweri. Isi iraryoshe vraiment, isi iraryoshe. Ikindi rero, abantu bavuye mu mihingo itandukanye murahawe ikaze kuza gutembera muri kino kibanza. Kumbure ibijanye no kubatembereza muratari ikibazo, hari abantu vraiment babizi, babyigiye kandi bakira abantu neza mu rupfasoni, hamwe ivyiyumviro vyanyu kandi bakabikorerako, bakabashyira mu bwato, bakabazungurukana ikiyaga bivana wewe n'urugendo ushaka gukora, hama ukarya nyene ubwo buzima kweri. Ukarya ubwo buzima kubera ko kw'isi nta myaka 100 kabisa. Ya, ikindi numvise nuko aux alentours bariko barubaka amahoteli meza, ibibanza byo kuraramwo, byo gufunguramwo, byo kunyweramwo. Ikibanza tourisme, ikibanza ifise mu gihugu, turabona ko kiriho kirahagurukirwa vraiment. Nibashiremo agatege, reka habandanye hajemo agatege. Hama ibi bintu byose byiza, nakunze ukuntu hano hantu hari protégé, harakingiye. Mucuti, stand up, nguramutse abantu. Yagize ubwoba. Hari nature imeze neza gose. Ku metero zingahe nduga? Turi ku metero 20, donc 18. 18 zigira ngaho wicara, urumva. Nduga hejuru. Uhagaze hano ni kuri 20 mètres. Ingene ndi nko mu ndege, umuntu aragira ubwoba. Ya, none si bisanzwe. Ku bantu rero bataraza hano, vraiment mwarahombye. Ryoherwa, ryoherwa. Ibisigaye mbaza yuko uri ni hafi, ni mu Kirundo kuri centre. Tuba turiko turabona. Ntacuba. Ni hafi gose. Karanyiganga, karanyiganga. Kararyosha umunyenga iya. Aha rero uba uriko uraraba view yose y'ikiyaga. Aha impande zose bashobora kuziraba. Ikiyaga kiri impande zose, hariya kirarenga hirya mu misozi, aha naho ni yindi side. Ya, aba n'abagenzi twagendanye nabo bariko barya agafoto. Nanje. Harimo n'umushoferi yadutwaye. Ya. Ndabaramukije. Ya. Na jewe. Hama iri ni ishamba, hariho mubona umenga rino shamba riri hasi, twe turi hejuru cane yaryo. Ivyo ni ibiti duhabwa kureha. Eh? Metero 30. Ya, ivyo ibiti Metero 30. Murabona iyo turi, ivyo ni ibiti binini binini birimo ngaha, harimwo inyoni. Urabona ko turi hejuru y'umusozi. Ya, kuri île, island. Raba ibinyoni hariya biriko biraza ino. Ah, kwanza nabiberetse mu yindi video, biriko biratwakira, biraduha ikaze kandi bagiriye zo muraba inyoni hariya ziriya ngaha. Sinzi ko muriko murazibona, yes, z'ubwoko bwinshi sana. Washobora gutembera indani ukagenda ukaraba. Uri mu Burundi. Yego. Nta siji n'ikiri. Hama rero turashobora Izuba ni ryinshi. Ari muri contre. Okay, rero umwanya wose tumaranye, nibaza yuko sinzi ko hari ikindi mumbaza. Ibyo je nari nshoboye nabiberetse, ubwiza bwose bwo mu Kirundo nabuberetse, ibyiza byaho byose. Ndiko ndababwira, ni ukuvuga ko reka ndabasezere, mugabo kandi mugumane natwe. Murabizi kuri platform tuguma tubazanira ibintu bishasha, ntimucikwe no kuguma muraba nihe twotembera, nihe twurira yacu, ni nahe tunayaronderera. Kubera ko uriko urakora ibyawe, buri wese aburonka amafaranga, mugabo kandi nisikire n'umutima ubiruhurire n'ubwonko, kugira ubwonko buruhuke. Ni ibintu mwe nibi. Merci, ciao. Tumanuke.